Ni sa bula vinaka, ni sa kidavaki tiko yani kina iwase ni gauna ni Dredre Ga Mo Cegu. Io. Ena veitokoni vinaka tiko ga nei Zero Bites Quality Product of Punjas Biscuits, e kavi tiko ni siga ni Tusiti nikua. Super Tuesday. Ka 14 ni siga ni vula o January. Right. Sa totolo, sa totolo sara tiko na toso ni gauna vei keda. Sa totoka. Vei keda. Ena yakavi vinaka nikua. Bula vinaka, Mika. Bula vinaka, Mike. Sa dede qo ni basika mai. Macawa sa oti, mua ni macawa keirau a gade tu vata kei taciqu qo. Na volitaki Vola ni Vula. Io. Ena yasayasa vaka-Ra. Sa dina. Keirau a cici yani kina mataka lailai ni siga Vakaraubuka. Keirau tekivu i Sigatoka. Right. Vinaka vakalevu vei kemuni na wekada mai na kuru vakarua. Mai Nadroga, Navosa, o ni a gole yani laki volia na nomuni Vola ni Vula. Io. Ni tou a tiko yani Sigatoka tauni. Right. Ena mataka ni Vakaraubuka ena macawa sa oti. Oti ga ya na siga Vakaraubuka na matanisitoa nei Ropes mai Sigatoka. Keirau qai cici sara vakadodonu i Lautoka. Oi. Keirau qai yaco yani Lautoka, sa ra vosavosa mai na wekada mai Lautoka ni sa rui bera ni rau yaco yani. Drau tu mada mai vei? A cava sara drau? Sega, keitou cici ga e gaunisala. Oi. O cei me toso mai na 12, me dua ga na aua mai Sigatoka i Lautoka. Au a betu tu ni oti ga na 12 mai Sigatoka. Io. Me qai 1 na kaloko me sa volitaki na iVola ni Vula mai Lautoka. Ia qai via bera vakalailai na nona time o draiva. E na bera ga, kevaka me vaqori, e oso na ivola ni LTA. Au se vosa. Na neirau cici mai Sigatoka kei Lautoka. Ra vosavosa, sa dua na tamani crowd levu, keimami sa wawa tu ke. Sa vei, sa ra lesu. Sa keimami voto ga qo e vica. Ia, vakavinavinaka vakalevu vei iratou mai Lautoka na kaleda levu duadua ni Viti FM a voli. Na neirau a gole na macawa sa oti, era volia na wekada mai na Siti ni Suka. Na vale. Mai Lautoka. Dou bula vinaka na wekada, o ni sema tiko mai Siti ni Suka mai Lautoka. Keirau kauta tale toka ga mai qo dua na ibinibini yaca levu. Mai, mai, mai. Era gadrevi tiko me ra da na vakabula yani vei ira. Right. Ka ra dau sema tu mai na Dredre Ga Mo Cegu ena veiyakavi kece sara. Ni bula, ni bula. Dua na marama qo, Asenaca Naulu. Io. Marama ni Nasaucoko Kindergarten. Ka veiqaravi tale tiko ga na kindergarten mai Nasaucoko. Right. Asenaca Naulu. Bula vinaka Vilikesa Ratubola. Io. Turaga ni Soliyaga mai Beqa. Dou bula. Vakabula tu yani vei kemuni turaga ni ta. O Soliyaga qo, io, kevaka ko tu ga yani qo na baravi kei Nasese. Io. Na koro sara ga i koro tu yani na Beqa. Soliyaga. E, sara ga na koro Soliyaga mai Beqa. Malele Maravu. Mai. Veiqaravi tiko na turaga qo ena otela na Intercontinental. Vata ga kina vei Sikeli Ravouvou. Bula vinaka. Turaga ni Nawamagi. Mai na Vuna Emeli, Vuna Emeli House. Mai Nawamagi. Bula vinaka Sikeli Ravouvou. Right. Au na vakabula tale tu ga yani vua na dua na turaga qo, na vuvale na Mareca Cavu. Io. Na vuvale nei Mareca Cavu. Io. Ena Korotogo Back Road. Dou bula. Ratou a laki volia sara na nodratou ivola ni vula. Mai Sigatoka. Ena Vakaraubuka na macawa sa oti. Bula vinaka tale ga dua na turaga ni Cuvu qo. Mai. Ratu Inoke Matia. Io. Bula vinaka na ita, vakanuinui vinaka tiko yani daumaka tu na qaravi ni tavi mai Cuvu. Ena yakavi nikua mai Naikabula, mai Lautoka. Drau bula vinaka Josefata Turaga. Io, bula, bula. Kei Serupepeli Nagalo. Vinaka vakalevu na gade tu yani. Da laki sota lai voli sara na ivola ni vula. Io. Ni Viti FM. Rau na turaga e rua qo, rau gole sara mai Naikabula, mai Lautoka. Esaroma Vakaruru. Dou bula. O e cakacaka tiko vua na Tropical, vua na Tropic Woods. O koya lai voli kaleda. Oti ya keitou lai talanoa tu, vei dua na aua neitou talanoa tu. O sa dina? Sa qai lesu tale o koya, sa qai kerekere ga mai o koya. Qai dau vakabula tu ga mai vei au ena Dredre Ga Mo Cegu. Esaroma Vakaruru. Cakacaka tiko na Tropic Woods. Bula vinaka Asiki Nasa, na draiva ni Epic, ena LH 1535. Bula vinaka. Bula vinaka, vakanuinui vinaka tiko ena yakavi vinaka nikua kei na dua tale ga na turaga. Io. Gole sara mai Australia. O cei? Cakacaka tiko na AS Rock Resort. O Josh Loa. Ei, bula vinaka. Gade tiko na noda vanua, vakarau tiko na lesu ki Australia. Vakanuinui vinaka tiko yani vei kemuni kece sara na gone ni Viti. Right. Ni veiqaravi tiko na AS Rock Resort. Vakabibi tiko vei Josh Loa. William Andrew, yadra vinaka, vakabula tale tu yani vei kemuni ena yakavi nikua. Right. Vakabula tale tu ga vei ira na wekada era veisemati voli mai qo na Viti FM. Dou bula, dou bula. 92.2 FM, kemuni na noa ni. Ni qai sega ni lako mai na noa, yaca mo tacimu, e sega o kemuni, yaca mai leqa. Tarai au sara ga na wawale ni volitaki Vola ni Vula na yasayasa vaka-Ra, Siga Vakaraubuka. Io. Vakarauwai taucoko. Ni keitou tekivu na Siga Vakaraubuka, 5 na kaloko na mataka lailai. Keitou qai lai vakasigalevu tale na 5 na kaloko na yakavi. Sa dina. Na kaukauwa ni volitaki Vola ni Vula mai Sigatoka vata kei Sigatoka. Sa gauna ni kana vaqo ni sigalevu ya. Sigatoka vata kei Sigatoka. Ko na gauna ni kana ni sigalevu ya. Na kaukauwa ni kana ni sigalevu ya na 5 na kaloko na yakavi. Io. Vakasamataka ni qai takiva na kaukauwa ni via kana tarai Ronald J. Io. Ni qai takiva na mena bilo J. Sa taso vakadua. Keitou volitaki Vola ni Vula tiko sa yaco, keitou yaco e Lautoka. A vuki tarogi au tiko o koya. Ronald J. Sa i tukuna o koya, Maikeli, yeah. What time you gonna chow? Are, when we finish the selling of the calendar, then we gonna go and chow. Sega ni kila o koya ni sa lutu oti na qase. Keitou sa, Keitou sa ni tekivu na 5 na kaloko na mataka lailai. Io. Na volitaki volivoli. Keitou biubiu kei na 5 na kaloko na mataka lailai, keitou volivolitaki na jini. Io. Lai jini tale mai Lautoka. 5 na kaloko tale na yakavi, keitou sa qai vakasigalevu. Sa dina. Na kaukauwa ni voli, ni volitaki volivoli. Vakavinavinaka vei kemuni na wekada mai na yasayasa. Io, ke a bera tale ga. Io. Ni o ni sa volia rawa na nomuni ivola ni vula, ka sa na ivola dusidusi tu vei kemuni. Ena loma ni yabaki oqo, 2025. Ke a bera vakalailai na volitaki volivoli ya, ke o dou qai rorogo, rogorogo vale ni walesi. Io. Na vakasigalevu sa sega ni caka na restaurant. Io. Sa caka mai valenibula. Na vakalevu turaga kei na marama, na Dredre Ga Mo Cegu, na veitokoni vinaka nei Zero Bites. Quality product of Punjas Biscuits. Na Dredre Ga Mo Cegu, mai. Veitokoni vinaka tu ga nei Zero Bites, quality product of Punjas Biscuits. Right. Yakavi ni siga Tusiti nikua, na ika-14 ni siga. Io. Ni vula oqo o January. Drau sa bula vinaka, dou bula vinaka Vereto Vakataletale. Bula vinaka, bula vinaka. Turaga ni Korovou, Navua kece, Naitasiri. Sa vakaitikotiko tiko na gauna oqo mai Lomawai, mai Nadroga. Bula re Tovata. Au sega ni dau calata vakadua na nomudou program na veibogi kece sara. Right. Qai loloma tu yani vei Tau Mike. Isa. Vata kei Voliti. Baci lasa tiko na italanoa ni veiniu, na niu ka lutu mai Nasaqalau. Oi, ka lutu mai Lakeba, io. Sa tukuna o koya na cauravou ya, ko qai lai talanoa tale vei tavalena. Koya gade yani vei tavalena. Oti ya qai rau sota vata kei na dua na goneyalewa ina koro, ko na goneyalewa qo vaka me na rosi sara ga ni koro, e? Right. Ia. E levu era dau take tiko i tu. Sega, e rosi sara ga. Kavu yani. Oi. Era dau vakamareqeti tiko na cauravou. Na cauravou ena koro ya. Me vaka me dau rosi tu ni nodratou koro. Qai maumau. Qai gade na boy qo. Gade ga na boy qo, dua na cawiri ni danisi ya qai fix tiko. Makutu. Io, fix tiko, kati sara na nona siwa. Tukuna ga o goneyalewa, raica. Qai lai waraki au tiko e bati ni baravi. Na yasa ni veiniuniu. Oti ga na nodrau tasere ya na danisi. Sa sega tale qai dabe o boy qo loma ni vakatunuloa, sa i tuba sara. Tuba sara ga sa lai duri tu mai vua na veiniuniu. Sa rara, ira na cauravou ni koro qo. Ira sa raici koya tiko mai na gauna sa fix taki goneyalewa tiko na nodrau danisi. Io, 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 io. Sa ra tukuna lo tiko ira, ko na gone qo me dodo, dodo na vanua. Ra raici koya sara ni oti ga na danisi ya. Sa curu i tuba. Io. Sa ra vakaraici sara vei na vanua qai kina. Sa lai tao sara ko vua na veiniuniu. Io. Ena bati ni baravi ni nodratou koro o goneyalewa qo. Sa ra qai plan taka na gone qo, o koya me kua ni lauvacu. Io. O koya me lauvacu ena ivacu e tu yawa. Sa qai sua e vica na niu bota. Io. Sa qai mai biu tu. Qai kidacala o koya ni sa lutuki koya na niu na nona tu vua na loma ni veiniu ya. Qai kurabuitaka o koya ni niu qo, io, sega ni lutu mai cake vua na vuniniu. Io. E lutu mai vakababa. Io. Ia na kena qai lutu mai ya sa sua tu na niu. Sa qai talanoa o koya vei nona tavale, o nona tavale a sureti koya me qai nodratou koro. Tukuna o koya, tavale. Sa qai dua na koro macawa nomudou koro. Au duri tu na bogi ni siga, au duri tu vakatavako tu ruku ni veiniu. Qai lutuki au na niu. Sega ni bera sara o tavale. Ai! Au duri tu ga vua na veiniu, e lutuki iko na niu, e normal tiko qori. Normal, e set tu. E set tu qori. Kevaka ga e lutuki iko dua tani tale na ka mai ruku ni veiniu, e sega ni normal. Tukuna o koya, sega, tavale, na ka au tukuna kina ni sega ni normal qo. Io. Na niu qo e sega ni lutu mai cake. Io. E lutu mai vakababa, ia sa lausua oti tu. Lauviri qori. E, drau bula vinaka mai vei Ratu Emosi, drau ni Ivilevu. Drau bula, drau bula. Turaga ni Nawaisomo mai Beqa. Right. Na vakabula tu vei kemudou kei na kena vuvale. Sega ni guilecavi tale ga kina vei iratou na gang qo. Io. Au sega ni dau miss-taka nomudou episode. Me yacova mai na siga nanoa. Isa. Every day, 7 na kaloko, au sarava nomudou episode. Isa. Me vakasevutaka tu na oca kei na rarawa. Io. Qai dau on tu ga na kena replay. Io. Loloma bibi yani vei nomu tu vata kei Mikaele. Io, bula, bula. Bolo Isikeli Botitu. Bula vinaka, bula vinaka. Ena 54 Bedo Street mai Samabula. Io. Dau sema tale tu ga mai o koya mai na motoba. Vakabula tale tu ga kina vei Isikeli Botitu Nagado. Io. Mai Nadi. O, dou qai sota kei Mita Siga, me sa tiko mai o koya, ni tiko tale ga mai Nadi. Sa tiko mai Switzerland. Bula vinaka marama tau. Bula vinaka Mita Siga, vakanuinui vinaka na igolegole na siga koya, qai qiri mo tu, kemudrau tiko i Nadi. Au vosa sara, io. Oi, au tale ga sa vakarau vuka oqo na mataka. Oi. Siga tarava sa vuka sara o koya i Switzerland. Sa vakarau sa tu mai kina na gauna oqo, vakanuinui vinaka tu yani. Ena igolegole lesu tale ki Switzerland. Na gauna ni taba? Sa qai. Oi. Au se. Drau qai moce vei, lako domodomo se cava, ko tu i domodomo. Sega ni rawa. Vakarautaki na itikotiko vakaturaga. Oi. Keitou lai vakaicili kina na vuvale qo. Dua na matamuni yaqona tale ga keitou kitaka na bogi ni siga ya. Oi. Totoka vakaoti. Au na vakabula tale tu ga vei Karua John. John Mevy. Turaga Mevy. Kua ni o John Mevy, a solia na memu. John Turaga Mevy. Io, John, Karua John Turaga Mevy. sema tu mai qori mai na vanua levu o cei? Lismore. Io. Lismore, mai NSW, vinaka vakalevu na sema tiko mai John Turaga Beci, Turaga Tau, sa vakanuinui vinaka tale tu ga ena nona koro, right, mai Nasaqalau, Lakeba, mai na yatu. Aro, tamani draivi vinaka tu kemuni. Na nona koro sara ga o John Turaga Beci, ko na vanua ko a lutu kina na niu ya. Io, sa cegu qori. Lutu na niu sa sua oti tu mai, ya, mai na koro Nasaqalau, mai Lakeba, mai na yatu Lau. Au sa lesu sara mai na koro ya. Dua na ka na viniu. Na cava o lai cakava tu na koro ya? Gade, gade tu na kena, Mike. Gade tu na siga tu. Io, o koya e vasu i cake ya. Io, o vasu i cake ni Lau. O koya e vasu i Ono-i-Lau, tale mai vasu i Nasaqalau, Lakeba. Io, voleka. Io. Vakabula tu ga vei turaga naita, vei turaga kai, vei Melina Relevu. Oi. Kei na vuvale. Vata kina vei John Kumar. Io, John Kumar mai Mbarara Valley Road mai. Io, levu na siga ya. Oh. Bula vinaka, Mister John Kumar, keitou a tiko mai Sigatoka, keitou nanuma de o na gade yani. Io. Ia, sega. Ia keitou sa vakabula tu yani vei kemuni ena. Mo dou kauta cake sara na nona, na Valley Road. Kauta cake me lele benisini. Vakabula mada vei tu, vakabula mada vei turaga ni koro mai Semo. Ni bula vinaka, sega ni turaga ni koro mai Semo. Bula vinaka na tu, turaga ni koro a gade yani, vata kei turaga ni vakatawa. Sa mai, rau sega ni gade yani o rau. Na italanoa, talanoataki tiko yani. Bula vinaka turaga ni koro. Vakanuinui vinaka tiko yani ena yakavi vinaka nikua. Rau yaka mo nona taro na vita dirigo. Kemuni kece mai Semo. Naka. Kemuni kece na veikoro laselase. Right. Vinaka vei kemuni kece na gole yani Sigatoka. Mo ni laki volia na nomuni vola ni vula. Ena Vakaraubuka sa oti, sa vakavinavinakataka tiko na nomuni valewale se na Viti FM. Dina sara. Vinaka vakalevu na nomuni digitaka me lili ena nomuni loma ni vale na ivola ni vula ni Viti FM, ka na dusia tiko vei kemuni na idusidusi ni tekivu ni vuli. Right. Matai ni wasewase, karua, katolu. Ena tukuna tale ga vei kemuni na tiki ni siga ni holidays. Right. Ena veivula kece sara ena loma ni yabaki oqo. Keirau matataka na Viti FM vata kei Tua. Io. Io, Ronald J. Koya matataka yani o koya na Navutaraq vata kei na Sargam. Right. Ena kena volitaki na ivola ni vula. Sega ni bera sara o Tua. E, drau bula. Dreus mai, cola re, cola re. Vei au, teta ni vakabula vei Tua. Qo mai na Intercontinental. Io. Se veiqaravi vula koya na dua na otela. Se bera sara keirau, keirau vakabula, sa tou raici kemudrau sara vei kemudrau, se bera sara o Tua. O kila qo. Io. Sega ni bera sara o koya, pala, pala, Jimmy Subaida. Sa lai yaca i rua, sa tiko na volitaki kalada o Jimmy Subaida. Vinaka vakalevu sara na sema tiko mai na yakavi vinaka nikua. Ena veitokoni vinaka tiko ga nei Zero Bites. Quality product of Punjas Biscuits. Vinaka na vakabula tu na Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi vinaka nikua, vua na draiva ni taxi qo na LT3939. Right. Turaga Tovata mai Oneata, o Sailosi. Sega ni dau calata vakadua o koya na Dredre Ga Mo Cegu. Right. Ena veiyakavi kece sara. Na vakabula tale tu ga ena yakavi vinaka nikua e Niusiladi. Dou bula, dou bula. Caka tu ga qo na viliniu, e Hikurangi Croft Pools. Bula, bula vinaka. Mala ga qo vata kei Wili, keirau na gone ni Vanua Levu. Happy New Year vei kemudou kece sara. Right. Kalougata tiko na veiqaravi ena yakavi vinaka nikua. Ke o dau matela tu na cakacaka qo, vakadua ni kakaburaki, dau talitaka na veivakamarautaki, na cakacaka tale ga qo e dolava tale tu ga. Io. Kevaka o gadreva mo vaqara cakacaka. Right. Mo dau ni kakaburaki ena Viti FM. Mo vaka tale ga na ivukivuki qo, dau talitaka na veivakamarautaki. Io. Kila na veika e yaco, a voliti kece tu. Dina sara. Na Viti FM tale ga e vakarautaka tu na kena katuba. Donu. Dola tu qo na kere curu ena gauna sara ga qo. Au vinakata o ira na gone era volavola mai na cakacaka na valewalesi. Me o dau talanoa lasa. Right. Me o dau danisi. Iko rawa ni vakaitavi na stage. Right. Sega wale ga ni o dau kakaburaki ena loma ni studio. Io. Ni o biu vaqo ena dela ni stage, o rawa ni o talanoa lasa, rawa ni o danisi. Levu na ivukivuki. Veivakamarautaki. Veivakamarautaki. O meu na raica vei iko. Io. Mo na qai vakadonui mo levu. E rawa sara mada ga ni mai Dredre Ga Mo Cegu na dua na gauna. Io. E rawa ni dua na gauna, dua vei keitou qo sa yali na Dredre Ga Mo Cegu, Io. sa rawa ni dabe ga vaqo, rawa ni talanoa lasa, Right. rawa ni veivakalasai, me vaka ga keitou cakava tiko qo ena Dredre Ga Mo Cegu. Na cava me ra cakava? Na ka ga mo na cakava, mo na vola mai na nomu ivola kerekere. Right. Ka vakauta mai ena email address qo, Io. atu@vtfm.com.fj. Right. Se kevaka o gone mamakutu sara. Io. Vola ga mai na nomu ivola kerekere ni cakacaka. Alright. Qai mai biuta ena valenivolavola ni Viti FM, 231. Dina sara. Waimanu Road, e Suva. Sa dina. Mo sega wale ga ni o qai ga mo dabe o kakaburaki. Io. Iko dau vakalasalasa. Iko dau talanoa lasa. Right. Iko dau biu vaqo na vakatagi ena dela ni stage. Io. O danisi vata kei Danisi davodavo. Danisi davodavo me. Turaga kei na marama, keitou vaqara tiko qo eso. Danisi davodavo. Keitou vaqara tiko qo eso na gone a vovou me ra mai veiqaravi ena nomuni valewale. Right, right, right. Me tiko na yabaki ni bula. Io. Ena 20 vakacaca. Right. 20 vakacaca, 25, 24. Dina sara. Na yabaki ni bula. E vinakati me ra mai cakacaka, baleta ena balavu sara na gauna ni nomu veiqaravi Ena vale ni walesi. Vakacava ke sa vakawati, au lako mai, au vinakata mo vaqara cakacaka. Au vakabibi tiko vei iratou na marama. Io. Dua na ka au raica tiko ni levu na gauna eratou mai vakaleqa na cakacaka o ira na gone yalewa era sa vakawati. Io. Ni gauna me qiriti tale ni kerekere mo mai cakava na shift qo. Vaka me vakavosavosa tale o nodratou ta. Io. Tukuna tale me kua ni lai cakacaka me tiko ga i vale. Right. Se so na gauna sa laki tiko mo sa lai kunekune o vunimarama. Io. Dou qai tale na maternity leave. Keitou vinakata sara ga qo na cauravou, io, gone yalewa. Right. Era volavola mai. E so e cauravou gone yalewa era qai yaco ga mai ke era mai maternity leave. E, u vakacava vei ira? Sa qai keitou vinakata sara ga dua na cauravou kei na dua na gone yalewa, rau se bera ni vakawati, me rau curuma na buturara ni kakaburaki ena nomuni vale ni walesi na Viti FM. Na nomu mai vale cava cakava tu? Au dadabe tu. A lako davo tu ga mai na mataka lailai me yacova na bogi. Ena mosi na dakumu. Au toro sara ga na noqu day off. Alright, io. Day off. Ni momosi sara ga na yagoqu na trip ena sasavara. O lako na spa. Au sa mani dadavo tu ga. Kacivi vasigalevu. Vasigalevu dadavo sara lalo, dadavo sara lalo. Io, tacimu e mai cakacaka. O koya kemuni ni sega ni lako mai. Kena ibalebale dua na vanua na nodrau lako qori Lautoka. E sasavara drau duidui kina. Au kerekere, au mu galala mai na veitalanoa qo. Drau duidui kina. Kevaka au raica na neirau yabaki ni bula vata kei taciqu. O taciqu, iko sa yabaki vica taciqu? Daru yabaki vata. Qo sa na yabaki 50 tiko qo. 50 dabe tiko qo, 29 na yabaki noqu cakacaka tu vakavanua qo. Ko qo se qai curu la mai vaka. Qai sega ni macala me vaka ia dua na gone yalewa gone pauta. Qo se qai curu la mai cakacaka la na noa. Se qai na yabaki ni bula tiko qo. Ko rawa ni cakacaka tu qo, siga bogi, siga bogi, siga bogi. Siga bogi me la mai biu mai vale. Ia, vakavinavinaka mai kina o sa lesu tale mai ena, ia, macawa qo, macawa mai Ba. Se sega tiko ni se vakadeitaki, baleta ra kerekere tiko qo na wekada mai Ba, Rakiraki. Tavua, kei Rakiraki, kei Wainibuka, me keitou qai ni vaqo na macawa qo. Ia, keitou na qai tuvana dua na ituvatuva me na ganiti kemuni, me na donu na kena gauna kei na kena tiki ni siga. Right. Keirau na qai curu ni vaqo vua na Kings. Me na qai volitaki vei kemuni na ivola ni vula ni Viti. Drau sui. Sega, dua na veivakapautataki a mai caka. O koya na marama ni veivakapautataki. Au sega ni taura rawa, marama. Ko mai na mata ni sitoa ni Rups mai Nadi qo. Sa gole ga mai o koya sa kaya o koya, naita. Au se kerekere, au se boro pautataki kemuni mada. Au vaqo, awa, meu kila mada e liu na pauta ni vei qo. Kaya o koya qo na pauta, qo na pauta mai na kuru vakarua. Oi, oi, oi. Nadroga. Boro vei? Me boro tale vei? Boro koya na mai daru dau boro pauta era marama Nadroga. Io. Matamu tu coqo. Io. Au sa vaqo, isa, naita, au kerekere me boro la na baluqu. Baleta dou qai tiko vakacava vei au na katakata ni siga vata kei na pauta dou musu na uluqu. Sa donu, sa donu. Qo na pauta ni na kuru vakarua qo. Oi, oi, oi. Boro sara na baluqu. O taciqu. O taciqu qo se tekivu ni volitaki vula se tamata. Volitaki vula? Volitaki vola ni vula se tamata. Io. Qai cava na volitaki vola ni vula, e sa boro pauta toka, sa vaka tale tu dua na lulu. Qo ga o se tabuki koya tu na wai. Ni sa vulavula vakadua. Io. Mai vaqo so qai mai na kete teni mo biuta tu. Vakabau vakarere tu vei na lako mai matani volivolivoli. Sa rauta me sega ni voli kece. Dredre Ga Mo Cegu, na veitokoni vinaka ni Zero Bites. Quality product of Punjas Biscuits. Ni sa bula vinaka tale ena Dredre Ga Mo Cegu, ena veitokoni vinaka tiko ga ni Zero Bites, quality product of Punjas Biscuits. Io. Sa toso voleka tale tiko ga mai na gauna me ra na tekivu vuli kina na luveda. Na ika-27 ni siga ni vula oqo o January. Sa na tekivu kina na imatai ni wasewase ni vuli, ya na siga Moniti. Right. Sa na tekivu kina vuli cakacakataki kemuni tiko na noa. Keitou sa lai dadabe tu, sa lai yakavi. Sa tukuna o ratou na veitinani mai vale, tou lai vaqara iyaya ni vuli mada vata kei na uniform ni vuli. Io. Sa qai drive mai. Au raica na oso ni bookshop ra tu qo. Vica toka? Vei rau totoka na 4 na kaloko na yakavi. Oi. Se oso ga na vei bookshop vei ira na gone vuli kei na itubutubu. Au raica tiko dua na itukutuku a tukuna tiko na police commissioner vakatawa ena gauna oqo, o Chuki Fong Chew. E a na nomuni solia tiko na itubutubu na veivakadonui vei gone me sa laki withdraw taka sara ga mai o gone na nona $200. Right. E tiko kina e vica na risk, e ka vakarerevaki, baleta ni tu tale tu ga ni vaqo eso era vakawadrava tu yani na cakacaka ni withdraw sa lai cakava o gone. Dina sara. Baleta na lakolako ena mani yali na ilavo ena dua na vanua ya sa na qai leqa sara vakalevu. Tamani leqa levu, tamani leqa levu. A na sini voli kina na yani vuli, sega na beki ni vuli, ko na veika iko na nanuma tiko me na voli ena ilavo vakarautaki. Eda vakavinavinaka tale tu ga ena noda matanitu ena iloloma levu soli mai me veivuke vei ira na luveda. Kevaka e dua me cakava tiko na withdraw taki na ilavo oqo, o iko ga na itubutubu. Io, dina. Withdraw taka na ilavo, kauta mai, drau gole vata kei gone mo drau qai lai cakava vata na nona volivoli ni lesu ki vuli. Kakua ni sa withdraw sara ga o gone me sa tu vua na ilavo qo na 200 na dola. O tacimu qo sa cava na karua ni osooso? Drau kakua ni lasutaki ira tiko na lewe ni vanua. Se waraka tiko mada qo na imatai. Se cava ga cariba mai na mataka lailai. Io. Call back. Ia, vakanuinui vinaka vei keda na itubutubu, bau tale ga kina na noda volivoli, da qarauna vinaka tale, sega wale ga ni o keda eda via volivoli, so tale ga ra wavoki tu qo i tauni. Dina sara. Era vaqara tu so na ka mera taukena. Right. Na pickpocket, na bag me maroroi vakavinaka. Na veika mareqeti o kila ni o tarai ni o taqomaka, kua ni biuta tu na taga ni bag babana vaqo. Biuta vakamatau, dreke nomu bag i liu. Right. Sa lai volivoli, raica vinaka na nomu yaya, mo na kakua ni yaco i vale, na yaya, au biuta tu ga ni ka. E va tu ya, na vakacaca na nomudou ituvatuva ni budget. Dina sara. Ena nomudou volivoli. Meda marautaka tiko na itekivu ni yabaki. Right. Vakabibi nodra cokonaki tiko na luveda ena nodra vuli. Dua na ka dina tukuna tiko o Dems, e. E sa toso tu o keda na vinakata meda cokonaki ira na luveda mera lesu vakavinaka ki vuli. Io. Qai tu tale tu eso era vaqara tu e dua so na opportunity vaqo, mera pickpocket, mera butakoca eso na ka mai vei iko, mera na rawata kina na lomadra. Dina kina ko na dua na tikina dau tukuna tu dua noqu turaga tai mai Tailevu-Suca. Vakawati tale ga ni vei keitou, dua tu ga na nona tikina Vola Tabu ni sa dau vakarau vunau vaqo. Na laione levu sa lako voli sa vaqara eso na ka me jiloma. Io. Io, dua na marama ni yasayasa vaka. O koya e vakawati Vanua Levu, e? Na marama qo, o koya na gauna kece me qai mai kina i tauni, o na sega vakadua ni raici koya na nona begi vakamarama me biuta i tutuna vaqo. Dau biuta ga i vei? Ko na nona begi sara vakamarama, dau lili tu i domona, qai tu vaqo i ketena vaqo. O sa dau tarogi koya, "I tau, io, na cava o biuta tu kina vaqori nomu begi i liu, iko na marama, e rairai vinaka mo biuta toka i tukutuku na warai." Ira na gone ra qai tiko i tauni qo sa so na gone liga totolo. Koya na gauna kece qai mai kina ko i tauni, nona begi vakaliliga tu i domona na kena wa, me qai tu ga vaqo i liu. O tacimu me vakaliliga tu na kena, e domona na kena wa, qai biuta i muri. A cava qori na speaking Fijian? E, na itukutuku tale ga e robota tu na gauna qo na noda vuravura, da raica tiko na kena mai tete tiko na kama. Mataka nikua sa toso cake tale ki na 20 ni vanua era mai leqa, ena vuku ni kena tete tiko na kama ena vanua levu o LA. So Los Angeles mai na vanua levu o Amerika. Da nanumi ira na wekada era gadreva tu na veivuke, na vakacaca levu kei na kama e tara tiko na gauna qo. Ka vakavuna tu na kena tete totolo sa i koya na cagi. Io. Kaukauwa ka tara tiko na vanua ya. E, na gauna qo. Dua tale ga na itukutuku, nona sa mai kerea na nona vakacegu ena qito veivacu. Na wekada qo Tyson Fury, eda raica tu na vica na mataka nikua. Tukuni ni wekada qo sa veivacu va 37. Qaqa va 34. Io. Dro vakadua qo na drau sota vata kei Wilder. Io. Lusi vakarua, lusi vei Usyk. Io. E, knockout, nona knockout o koya e 24. Sa mai vakaliliga kina na nona qa ni liga na wekada qo, ka sa ivakananumi tu ni dua na gauna vinaka vei ira na dauveivacu gone. Va 37. Ivacava ko na turaga ni tokatoka ya? Ko na turaga ni tokatoka qori, veve koya na bitaka tale na record nei Usyk. Sa loloma bibi tale tu ga mai o Serevi. O Serevi cava? Serevi a dau qito. Keirau gole mai Vatukara sa lako na lai volitaki, na lai volitaki sila. Au dau Serevi. Serevi Laqasere. Io. Pasi mai na lai volitaki sila, au sa lai voli sila vaqo, au sa raica na siqeleti. Au raica vaqo Serevi. Qo Mrs Serevi. Oi. Sa mani raica koya cake. Ei. O tinai Una. Io, sa kaci lesu mai vei tu, o tu na lori vata kei Edi. Sigi na lori tiko mai qo, vanua ni volitaki sila, vaka tiko ga mai qo koya. Dusi tiko mai qo na lori, me vaka tiko, na qito. Na qito rakavi. Au sa rai tiko ni vanua ni voli sila. Au sa raici Kara. Io. Vata kei Taci, sa rau duri tu, sa rai tiko mai qo na, oti sa biuta qo na vanua ni volitaki sila. Sa takoso tale mai gaunisala, me qai sara ga mai vana na lori damudamu ni Serevi. Tukuna o koya i tua. Tukuna mada na, au sa lako ga mai, au sa tukituki. Au sa tukituki, sa kivu mai o koya, sa sobu mai. Au sa liga rua sara ga yani. E, au pato tu. Ni bula vinaka. E, bula vinaka, e kamica qai kaci. Oi! Io. E kamica qai kaci, au vaqo, vosoti au. Io. Au takoso vau, biuta na inaki ni noqu takoso i tai, baleta niu raici kemuni. Noqu bula taucoko. Io. Sa ika 30 ni yabaki noqu bula voli vuravura oqo. Io. Se bera niu raici kemuni vakadua me daru bau lululu e matanavotu. Io. Au dau raici kemuni tu ga mai na TV. Dau raici kemuni tu ga na TV, 2005 ya dau qaqa mai kina Melrose Cup. Au rogoca tu ga na kemuni tukutuku, dau raici kemuni na clip na YouTube. Io, nikua au marau. Niu bau mai lululu. Matai sara ni gauna mo qai tarai Serevi. Matai ni gauna sara mo keirau veitaratara, mo lululu vaqo, mo, o, dua na bula levu. Au vaqo, raici koya lako, raici koya sobu. Taba. Taba! Oi! Lori levu ni Viti FM vaqo. Io. Mai muri na kula ni matanitu. Io. Keirau vamabatu, keitou veikabikabi sara vaqo, vaqo sa o Sereni. Io. Dua sara ga na tolu ni koro, ko sa ravi tu qo. Ni se qai matai sara ga ni gauna me dau rogorogoca tu ga ko na yaca qo na Waiselesele. Se qai matai sara ga ni gauna me qai, me rau veitaratara sara ga vaqo kei Sereni. Oi! Wele o Sereni, o tou ni qo kila na cava, matai ni kotikoti mo kila na kotikoti vaqaseqase, ya na nomu kotikoti na kep. Oi. Iko sa via vakamurimuri tiko. Io, na gauna qo. Vakaraici ko sara se, oi, oi, io, sa tu sara i mata. Na gone qo, o koya na weka i William Raitakadina sara ga. Oi. Ia na gone qo, ko dau divadiva tu mo drau sota, mo drau lululu. E dei qo, e dua na siga e bula vakadua kina vua. Io. Ni sa qai drau sota sara ga matanavotu mo drau veitaratara. Marau. Marau sara ga. Au vaqo vei Sereni, Sereni. Kevaka mo tukuna vei au na italanoa ni noqu dau vakamuri kemuni, noqu dau sarava na qito, keimami biu koro. Ni a sa sega mai na koro na gone na Sky. Dau lako na kawakawa. Na kawakawa loma ni koro, qai tu kina e rua na tamani Sky lelevu. Dua e liu, dua na veimama. Keimami qai dau vakasamataka na vuli ni mataka lailai. So lo keimami qai tacava tu mai na kaukaua ni sara qito. 5 na kaloko na mataka lailai, na mataka lailai ya. Me sa, io, na qito mai Sanadua, e? Io. Me fainala tu na mataka lailai. Taimi, tukuna o Sereni. O iko wele na nomu butu. Na qaqa ni masu, turaga me bula. Me ra bale kece na meca kei Sereni. Me ra tabana na sikoa. Me qaqa. Ka tu tu ga na meca. A tukuna o koya, e kamica i kati, tukuna o koya, au dau sega ni dau calata na vakamuria nomudou program ena veiyakavi na Dredre Ga Mo Cegu. Na vale mata. Wai, o koya e tiko tale beka ga qo na vakavakarau tiko yani na qito levu ni Korokorou Sevens. Na macawa beka qo na vakayacori tiko mai Sigatoka. Right. Lawaqa Park, sa vakanuinui vinaka tu ena itavi laki qaravi e Lawaqa ena macawa qo. Sega ni vinakata me kauti iko. O cei? O Sereni mai England. Au, vei? O koya tiko mai England nona kabani. Io, me oti mada na mate lako tu qo mai China. Sega, nona kabani tiko mai England, mo kauti. Io, me lako me oti mada na qai GPMV, se na qo. Lako, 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 ni sa lockdown. O cei qai vata i vale? Tukuna o koya vei loma ni lori, tua. Tukuna o koya vei loma ni lori, tua. E dua na bula levu sara ga vei au nikua, ni cava? Ni keirau sa qai mai sota tu kei Waiselesele, keirau sa qai mai lululu. Au dau raici koya tu ga yani vakayawa. Loma ni drau na qito tu, au dau raici koya tu mai na TV. E dei qo na imatai ni gauna me keirau qai veitaratara sara, keirau qai lululu. Au tukuna vaqo vei koya, ai, tu na wekaqu. Io. Dua taucoko na yabaki. Io. Filipai 4:13. Filipai 4:13. Gone Sunday school. Oi. Na noqu dau vamuri koya tu na turaga qo, Sereni. Oqo na Dredre Ga Mo Cegu. Awa. Punjas Zero Bites. Quality product of Punjas Biscuits. Sega, i mai. O koya sa drau sota qori vata kei turaga mataqali Waiselesele. Io. Sa qai vo tale ga na kena ikarua ni serevi mo drau na lululu. Io. O turaga na Iti, o Seru Serevi. Tadoni, Fipra. Na ka sa na cava kei na Dredre Ga Mo Cegu, kalougata tiko na veiqaravi ena yakavi vinaka nikua. Vinaka. Ni kalougata, ni vakacegu vinaka, ni sa moce. Moce.